n'umurongozi. Imana ikireye mu muntu yavuze iti genda ugabe ibiri ku isi byose. Yaramuhaye ubutegetsi bwo kugaba ibiri ku isi byose. Nicyo gituma umuntu wese uko ari, ntavuge ngo ni minisitiri, n'umushinga amateka, uko uri kose umenye kuri umubwiriza, utegerezwa kubona ko ibyo ku isi byose biri ku rutonde. Yanditse neza ati n'umurima ugenda uwurime wongere ubuzigame. Hagiye byamutama mbonera n'ibyo yavuze, twese tukwiye kwitwara ku muzirikanye yuko aho uri hose utegerezwa kuzigama ibidukikije. Ni ubutumwa bw'Imana.